Meno jekoloh, mun meneq. Laguq dengan mame doang kanggo istinja kadu batu, dengan nine ndeq kanggo, nggih. Kecuali dengan nine saq masih tao ngacer. Amun engkah tao ngacer, ndeq bau. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سيقول لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى المؤلف رحمه الله تعالى ولجميع العلماء العاملين، خصوصا إلى Tuan Guru Haji Muhammad Saleh Hambali وأبينا وأستاذنا الأستاذ Khairuddin، سيقول لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Al-Fatihah seterakhir niki teniatang tipaq inaq amaq te masing-masing, dait selapuq guru-gurun te, dait selapuq keluargen, dait kaum muslimin muslimat. سيقول لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Jamaah pengajian salat Maghrib rahimakumullah. Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang telah diberikan kepada kita sekalian, sehingga pada waktu maghrib ini kita dapat sama-sama berkumpul di Masjid Jami' Saleh Hambali ini untuk sama-sama melaksanakan salat maghrib secara berjamaah dan muzakarah kitab Datuk Tuan Guru Haji Muhammad Saleh Hambali, yakni kitab Ta'limus Subyan bi Ghayatil Bayan. Jadi, pada malam niki saya bahas adalah tentang tanda-tanda baligh. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وإياكم بالدارين آمين. Basen Datuk Tuan Guru Haji Muhammad Saleh Hambali, ini suatu pasal pada menyatakan segala tanda-tanda baligh. Soal, berapakah segala tanda baligh dan apa dia? Pire tande baligh dait napi saq aran baligh nike? Jari saq aran baligh nike sampe jok bates mukallaf. Arti mukallaf niki dengan saq tebebanin siq hukum. Jari dengan nike mun wah tebebanin siq hukum, mbe-mbe taoq hukum niki harus pegang. Apakah leq bale, leq masjid, leq peken, atau mbe juaq, harus tetep pegang hukum niki, nggih. Maraq ibarat dengan monggoq. Napi siq ponggoq niki harus jauq. Mun lepas jaq teriq, nggih. Nah, niki. Bermula tanda baligh itu yaitu tiga perkara. Jadi jawab niki nggih, jawaban adalah bermula tanda baligh itu yaitu tiga perkara. Pertama, sempurna umur 15 tahun. Saq pertama niki wah cukup umur 15 tahun. Jari, apakah dengan nike wah ngimpi atau ndeqman ngimpi? Wah sugun aiq manin atau ndeqman sugun? Wah haid dengan nine nike atau ndeqman? Amun wah berumur 15 taun niki jaq wah balig. Nah, niki batas umur kadu niki saq pertame adalah batas umur niki wah mencapai 15 taun bulan Komariah pada laki-laki dan perempuan. Dan kedua, mimpi jimak hingga keluar mani pada laki-laki dan perempuan. Tande balig saq kedue niki adalah ngimpi jimak. Mun teaq jelasang leq kanak, cek kene jimak niki pasti meketuan, nggih, napi arti jimak. Laguq mun toaq niki jaq ngerti, nggih. Arti jimak niki berkumpul dengan ni, bertemu dua hitanan, dua sunatang bedait. Sunatang dengan nine kance sunatang dengan mame niki wah bedait. Ie tekene jimak. Jari amun kanak nike wah ngimpi jimak, nine maupun mame, mun sugul laiq, balig. Laguq mun ndeq sugul laiq, jaq ndeqman balig, nggih. Timaq wah ngimpi jimak, mun ndeqman sugul laiq manin niki, ndeqman balig. Napi kene naiq mani nike? Jari maksud tiang niki ndeq tapaq artin belang atau mele bejorak-jorak. Memang nike tesuruq siq Rasulullah, aden tepuniqang nike secare jelas. Napi ruen hukum-hukum saq tesampeang nike nggih? Qulil haq walau kana murran. Katakanlah yang sebenarnya walaupun pahit sekalipun. Memang ndeq maiq idap teq sugulang nike saq hal-hal saq belang gunit nike nggih. Jari saq kenen mani nike aiq saq sugun nike oleq kemaluan nine maupun mame dalem keadaan merase nikmat, nggih, nikmat. Nah, nike ndeq pade idap kance dengan meneq. Mun meneq jaq nike ndeq ngapaq nikmat, nggih. Pire-pire kali ndeq meneq sejelo nike ndeq tiniq nikmat. Mun aiq nike jaq sekali doang nike langsung nani wah aran aiq mani ni. Maraq ibarat dengan saq mancing nike, nggih. Berembe-rembe kekuat lalo mancing, jok segare, jok bilang menange nike, laguq ndeq duah teporotang, ndeq tetaoq aran nikmat dengan mancing. Namun de teporot ya sekali, walaupun leq Allah niki teporot situne sekali, det lah. Langsung tajarang. Nah, nike lah idap, kire-kire saq aran nikmat nike, saq sugun nike nikmat ngajar, nggih. Ngajar, meletat-meletat nidap. Nah, nike. Maksud tiang puniqan nike sengaq dengan apaq kanak bajang doang ya sugun nike. Dengan toaq pun tokon-tokon niniq nikmat nike sugul aiq nike. Jari amun ngimpi nike, ngimpi bareng nike sugun merase nikmat. Leq dalem mimpi nike nggih. Terus ngase-ngasen periksaan tekereng, araq ruen neket-neket nike maraq ruen irus. Nah nike, nah nike, iye. Namun dalem keadaan ngase nike, iye ngase kemaluan nike, iye mun sugun. Namun wah tirem kemaluan te mun sugun, ndeq ngaran mani. Girang terjadi nike nggih, tahen teke kemeleq te nike jangken lemes, sugun lah, iye tekene mazi. Mazi aran nike, najis mun mazi, amun mani nike, iye suci. Timaq basaq selanen, basaq kereng te nike, ndeq ngejis kereng, ndeq peripopoq. Kadu sembahyang nike, cume dendeq tebalik kandang. Muri oleq jari imam nike kereng tebireng senggitang terus. Kembeq kereng tuan guru, tenu akang putiq ngene nike. Nah, nike dendeq tebalik kandang. Jari dalil niki laeq Siti Aisyah radhiyallahu anhu, jangken tedait kerek onos aiq semame, aiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq kereng, kerek tedong siq pemaje nike. Nah, nike kerek, ndeq popoq. Nah, jadi berarti nike suci, nggih. Sengaq seandainya najis mani niki tentu selapuqang te asal najis jarin. Jari amun aiq mani nike sugun dalam keadaan ngase, jangke tengase maraq nike mun sugun, berarti kemaluan nike jangke laloq ngase masih. Idap nike nikmat. Dan bagi umur 9 tahun, amun wah berumur 9 tahun nike ie mu ngimpi atau ie mu sugul aiq, nah nike tersebut di dalam kitab Nailur Roja. Ini sugun nike dalam keadaan terjaga sebagai tanda baligh masih. Di dalam kitab Nailur Raja niki jadi makna daripada al-ma'nul ihtilam. Bahasa di dalam kitab nike, khurujul mani ba'da ikmali lahuma tis'i sinin qamariyah. Sekali, al-ma'nal ihtilam khurujul mani ba'da ikmalihima tis'i sinin qamariyah. Jadi makna ihtilam mimpi basah nike, ini tariang masih sugun mani dalam keadaan ngase, dalam keadaan jaga, dalam keadaan sadar. Jadi sugun masih termasuk nike tanda baligh. Laguq piran suahang cukup umur nike 15 tahun, astagfirullah, 9 tahun. Cukup umur 9 tahun nine maupun mame. Dan ketiga haid. Tanda baligh saq ketelu adalah haid pada perempuan bagi umur 9 tahun. Amun dengan nine nike berumur 9 tahun. Sugun daraq, misal kanak-anak te nike nine, sugun daraq nike langan kemaluan, nggih. Suahang cukup umur 9 tahun. Tahun kamariah maksud, atau kurang nike baun kurang masih. Amun kurang-kurang 16 jelo ni sebut di dalam kitab Nailur Roja nike. Amun masih kurang 16 jelo, masih terekeng 9 tahun, nggih. Misal anak nike berumur 9 tahun, 9 tahun kurang 16 jelo. Misal tak lahir tanggal 1 nike, mu ie langan cocokang nike ternyata karing 16 jelo, mu ie cukup 9 tahun kanak ni. Tiba-tiba sugul daraq langan kemaluan nike, ie tekena haid, nggih. Laguq haid nike sekurang-kurang sejelo semalam atau 24 jam. Nah, nike. Nah, nikelah tanda-tanda baligh. Amun wah dengan nike baligh, berarti segala ruen kewajiban-kewajiban nike wajib gawe nike. Amun ndeq gawe nike tercatat sebagai dosa. Semenuang juaq larangan-larangan aden jauhin. Memang jaq, ndeqman berdosa kanak nike, nggih, mun ndeqman baligh. Mun ndeqman baligh nike ndeqman berdosa. Laguq dengan toaq nike berkewajiban, ajah nike tegur anak nike, aden berpakaian yang menutup aurat. Nggih. Aden laksana sembahyang, puasa. Laksana sembahyang nike ndeq cukup, ndeq tecukup ya suruh sembahyang anakku ni doang nike. Laguq ndeq beli aiq telekung kering sembahyangan. Ndeq ngajah rukun sembahyang, ndeq ngajah syarat sah sembahyang. Merdosa masih jadi dengan toaq nike. Amun te ndeq mampu ajah anak te maraq nike, aden terserah jok sopoq guru saq mendidik hal saq maraq nike. Nggih. Nah, jadi guru saq serahan nike, serahin nike berkewajiban ajah sedetil-detil nike, berembe caren sembahyang, berembe caren ngulu, berembe caren tutup aurat. Terus embe sipat saq wajib tipaq neneq, embe saq mustahil tipaq neneq, dait embe saq harus lantung sipat-sipat para rasul nike wajib majah isiq guru nike mun wah serahin kanak. Amun ndeq, amun ndeq, berdosen guru nike, nggih. Ya, mun taraqang pendidikan nike ndeq terbatas isiq jam magrib doang. Aden lebih nike, nggih, aden sempurna pendidikan nike. Ndeq sebatas magrib doang ajah kanak, demi araq isem engkah. Oh, ndeqman sempurne isiq ajah kanak nike ruen baris riang berjamaah sendiri ente. Muriang ente berjamaah maraq nike nggih. Amun ndeqman cukup. Misal tajah mangkin kanak ngaji. Nah, Iqra misal. Mancaran tutuq 10 manusia araq ise. Lemaq Iqra malik tajah ya. Iqra doang. Kemancaran tutuq Iqra saq pire bab nike, burung jarin tajah. Ruen kewajiban-kewajiban saq lain maraq misal leq dalem mazhab tenike perukunan, masailah, sifat 20. Nike aden tajah nike. Isiq pembimbing-pembimbing nike. Nike kewajiban sebagai guru nggih. Amun te wah serahin siq dengan toaq, ya ajah. Namun ndeq serahin te jaq uli. Mungkin sekeran sekedar ya milu-milu bekedek lah maraq nike, milu-milu ngaji. Namun ndeqman serah jaq nike, sahabat ketuan aja dulu. Mungkin araq taoq ngaji lain kan? Mungkin araq taoq ngaji lain. Jari dengan toaq nike wajib ajah anak, ngamun ndeq mampu ajah, aden serah jok sopoq guru. Terus amun guru nike perlu isiq upaq, wajib tupaqang. Wajib te upaqang, upaq guru nike aden ajah anak te nike. Mun ndeq, berarti dengan toaq nike ndeqman lepas kewajiban. Jari base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Muru sabi bis salati iza balagha sab'a sinin, wa iza balagha asru sinin, fadribuhu alaiha." Suruq anake gaweq sembahyang. Memang leq hadis niki suruq anake gaweq sembahyang, enggak, nggih. Laguq maksud selapuq perintah Deside Allah Taala aden tesuruq. Misal menutup aurat, niki nggih. Sembahyang, puase, berbakti kepada kedua orang tua. Nah, nike aden te ajah selapuqang nike nggih, ndeq sembahyang doang, udah suruq sembahyang uwah, oh, nike. Laguq ndeq uwah ajah menutup aurat. Merdose nggih. Iza balagha sab'a sinin, amun wah berumur 7 taun. Nah, nike sebagai didikan nike aden aru biase kanak nike. Laguq amun wah berumur 10 taun, empuk. Amun wah balig jaq nie karingang nike nggih. Ndeq teperiaq suruq nike. Mun wah balig. Laguq sebagai tanda kasih sayang dan tipaq anak te nike, tenasihat karingan. Nasihat wah leq pelai de. Oh, anak kamu wah balig. Segerah ya ndeqman sembahyang. Nasihat wah leq pelai nike. Leq senine te misal masih berkewajiban te perintah senine sembahyang. Wajib dengan mame niki perintah senine sembahyang. Wajib ajah senine niki saq salaq kenaq. Berembe care beroas. Angkaq laeq, inget tiang masih sekocik-kocik. Amun araq dengan merariq nike, tajah ngoas-oas julu. Siq mentoaq. Tajah laeq. Ye, tiang telengok-lengok berembe care ngerok ngebroas. Sengaq amun piring nike tetelep sekali, amun leq bak mun teosok-osok nike ndeqman aran suci. Jari pertame, aden serok juluq kan teteh kotoran, malik lansor maraq nike. Mopoq maraq nike laguq mun tiap aji nike jaq belon nggih. Cume wajib te, nike perlu te ingetang, wajib te ajah senine anak te nike sembahyang dait salaq kenaq saq lain, perintah-perintah Allah Taala saq lain. Tanbih, ini suatu perjagaan. Apa yang wajib atas seorang pada ketika balignya sebenar sampun tebicara piran nike nggih. Mungkin tiang paling julun tiang sampeang nike masalah kewajiban-kewajiban nike nggih. Jari, napi kewajiban te amun te wah balig nike? Amun te ndeqman balig, jaq ndeqman araq kewajiban-kewajiban nike, cume dengan toaq doang saq berkewajiban merentah nike nggih. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Rufi'al qalamu an salasin, عن النائم حتى يستيقظ، وعن الصبي حتى يحتلم، وعن المجنون حتى يعقل. Kewajiban diangkat, maksud dihapus dari tiga orang. Kewajiban niki terangkat atau terhapus untuk telu manusia. Mbe ie? Untuk dengan tirem sampai meleng, sampai ngase. Misal mangkin ndeq teman sembahyang Zohor, nggih. Nah, nike ndeq teman sembahyang Zohor, tindoq misal araq Zohor. Nah, nike demen tindoq nike kelolotang sampai araq Asar. Nah, nike ndeqman, ndeq tercatat sebagai dosa. Nah, nike. Laguq amun kebiasaan maraq nike, maraq nike diq demen tindoq araq Zohor ngase araq Asar, merdose. Nggih. Sengaq wah taoq tekediq temun tetirem nike ndeq tiniq dodoq, ndeq tiniq ngase. Berarti nike nyadiah haram, nyadiah tetindoq. Nah, kecuali nike wah kebiasaan nike mun tindoq araq Zohor, pas araq Zohor mun tindoq, ngase jam 2. Kanggon, nike ndeq tercatat sebagai dosa. Laguq mun kelolotang sopoq waktu, ndeq tercatat merdose. Ye kenen رفع القلم عن ثلاث عن النائم حتى يستيقظ. Teangkat pena niki untuk telu dengan. Untuk dengan tirem sampai ngase. Sengaq laeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam perang Badar nike tetiremang. Jadi bedoe Rasulullah aden tican kekuatan, aden bau sing kalahang dengan kafir, amun tirem nike sampai tiwoq jelo. Jadi ngase-ngase wah tiwoq jelo, ie mun sembahyang berjamaah kance para sahabat. Nah, nike bukti nggih. Jadi para sahabat bengaq. Iniq laloq te, ite tedoeang aden te tebeng kekuatan menang lawan, aden te menang lawan dengan kafir, laguq tirem te sampai subuh. Jadi maksud nike Deside Allah Taala tiremang nike aden beleq baleng te. Ngamuk sedengkan dengan kafir malem nike ndeq tirem bejage. Jaga ndeq lawan serang isiq dengan muslimun nike. Laguq ternyata dengan saq nyerang nike tirem. Nah, pas lemaq nie ngantokang tu yang ngayeng jarin nike nggih. وعن الصبي حتى يحتلم, terus tipaq kanak, nine maupun mame sampin wah ngimpi. Amun wah ngimpi nike baruq ente catet nike. En gaweq salaq, tecatet salaq, en gaweq kebaikan, tecatet sebagai amal ibadah, maraq nike. وعن المجنون حتى يعقل. Terus dengan jogang nike ndeq araq dose, sampin sembuh, sampin sadar dengan jogang. Adapun yang wajib atasnya pada ketika baliknya itu, maka sungguhnya telah dahulu sebutannya di sana pada pasal yang menyatakan. Nah, nike setengah barang yang lazim orang yang mukallaf. Nah, jari basen Datuk Tuan Guru Saleh Hambali nike mengenai kewajiban dengan baligh nike wah sebut bejulu piran. Oleh sekene setengah barang yang lazim orang yang mukallaf memperbuat dia, maka kembali olehmu kepadanya. Nah, tulak, suruq tetulak, telaah, ya, nike. Napi uni kewajiban mukallaf melaksanakan perintah Allah seperti menutup aurat nike. Jadi kewajiban dengan mukallaf nike atau dengan saq wah baligh berakal sehat nike adalah menutup aurat. Nah, nike. Jadi selapuq dengan saq baligh nike berkewajiban laksana perintah Neneq, jauhin larangan Neneq. Leq antare perintah nike adalah menutup aurat. Mbe aurat dengan mame? Dengan aurat dengan mame nike mulai leq puset jok jejengku nike ndeq kanggo sengitang. Ndeq bau tengat siq kancen mamen pun ndeq kanggo, nggih. Mame kancen mame nike ndeq kanggo saling engat impeng nike. Apalagi nyaq padaqang kemaluan nike. Bareng mandiq nike ndeq kanggo nike. Bareng mandiq due, kance dedue, kance mame nike ndeq kanggo. Maap-maap, laeq-laeq nike masih dengan nike girang mandiq nganjeng leq telabah. Mangkin alhamdulillah selapuq dengan bedoeang napi kamar mandi. Nah, pas nganjeng mandiq niki saling padaqang. Dateng sopoq dengan toaq. Dendeq kamaq pade nganjeng tan pade mandiq. Araq jari tame sorge jare, araq jari isin sorge noh ustaz, araq jari isin nerake. Lelah piaq sorge siq Allah uni. Lelah piaq nerake siq Allah uni. Mun ndeq araq dengan isiq. Nah niki ngoloq jari niki nggih. Nah nike kebiasaan-kebiasaan dengan laeq nike, dendeq teturutang saq kebiasaan bareng mandiq-bareng mandiq nike. Sengaq menutup aurat nike wajib, baik waktun te kance dengan mame ataupun waktun te kance dengan nine. Amun aurat dengan nine nike selapuqang nggih. Selapuqang, mulai leq mue sampe lampak, mulai leq bulu sampe lampak nae. Sampe nae nggih. Kecuali muka dan dua tapak tangan waktun sembahyang. Nah nike nggih. Nah nike berkewajiban tetutup nike. Terus, adapun larangan-larangan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike adalah durhaka kepada kedua orang tua. Durhake nike, aden te, dendeq te durhake jok inaq amaq te. Dendeq te, napi aran nike, putusan hubungan silaturahmi nike, yen wajib hindarin atau wajib jauhin isiq dengan saq wah baligh. Napi yaq tegaweq nike? Napi saq ie redaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike? Tesuruq te nike perlueq amal kebagusan untuk mencapai kebahagiaan hidup di akhirat nanti. I'mal, base Rasulullah, lidunyaka ka'annaka tamutu ghodan. Berbuatlah untuk akhiratmu. I'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghodan. Berbuatlah untuk akhiratmu seolah-olah kamu akan mati besok pagi. Nah, nike suruq tepelueq gati nike. Aden te merase lemaq aru ndeq tao maten te. Wah te jaq nike lale-lale, muq innalillah, konen siaran nike. Pasal pada menyatakan hukum istinja dan adab orang qada hajat. Nah, jari mangkin niki yaq tetame jok pasal tentang istinja, hukum-hukum istinja. Nah, niki napi artin istinja nike? Istinja nike adalah menghilangkan bekas-bekas najis, bekas-bekas keluarnya najis dari dua lubang. Ye kenen istinja nike nggih, secara istilah. Menghilangkan bekas-bekas najis yang dari tempat keluarnya. Sekali, menghilangkan bekas-bekas najis dari tempat keluarnya. Maraq misal nike onos temeneq, onos tejekoloh. Nah, nike. Dan adab orang qada hajat, adab tekadaq hajat. Kenen kadaq hajat nike adab, care te jekoloh, maraq nike, care te bejamban, care te ber-WC. Kadaq hajat tu ni kene jekoloh care laeq nggih. Amun dengan saq alimang nike mbe lumbar ustaz, yaq tiang qada hajat. Jekoloh ni care bahase anu nggih. Apakah hukum istinja itu? Bermula istinja itu wajib daripada kencing dan tai. Jari istinja nike wajib de waktun tuah selese meneq dait waktun tuah selese jekoloh. Dan yang terlebih afdol bahwa istinja dengan batu kemudian diikuti dengan air. Paling afdol care istinja nike adalah batu juluq terus aiq. Jari batu nike isiq te teteh onos-onos najis nike. Atau najis-najis saq neket nike. Ie teteteh. Nah, terus aiq nike isiq telangang bekas. Maka wajib berkehendak menyimpankan, maka jika berkehendak menyimpankan atas salah suatu daripada keduanya, maksudne mun temele singket deh, mun temele ringkes nike menyimpankan nike. Mbe yaq tekadu nike, saq yaq tekadu adalah aiq-aiq doang. Nah, nike cukup tekadu aiq-aiq doang. Karena bahwasanya ia menghilangkan ain najis, sengaq aiq nike ie telangang zat najis nike, ain najis nike telang nggih. Jadi najis munit nike telang isiq aiq. Dan bekasnya lantong onos. Amun tekadu batu nike, batu-batu doang ndeq bau telang lantong onos nike nggih. Jadi mbe kene nonos nike? Misal lamun waktun saq tokon nike senggitang. Amun tenganjeng nike ndeq senggitang, ie tao onos nike nggih. Onos nike mun tenganjeng ndeq senggitang, lamun tokon jaq pedas nan. Nah, nike bersih ni siq aiq nike waktun tenganjeng ataupun waktun tetokon. Bersalahan batu, namun lain batu ne bau telang isiq nike, onos-onos nike. Berapa segala syarat istinja dengan batu itu? Pire syarat istinja kadu batu? Jawab, bermula syarat istinja dengan batu itu delapan. Syarat dengan istinja kadu batu niki araq baluq. Pertama, bahwa ada ia dengan tiga batu. Jadi, aden telaksana istinja nike kadu telu biji batu atau batu saq bebucu telu. Batu saq bebucu telu atau telu biji batu. Atau lebih nike nggih. Amun ndeq bau telang siq telu nike, bau lebih jok lime. Lebih jok pituq, piran jaq selese nike. Laguq misal siq ceket, anu, siq solah, siq tejekoloh nike nggih. Paten siq tejekoloh nike. Ha, araq telu batu doang selese. Tetapi ada baginya tiga penjuru, maksud batu sekeq misal nike laguq telu bucun kanggon. Dan kedua, bahwa membersihkan akan tempatnya. Aden bersih langan saq sugun najis nike. Dan ketiga, bahwa jangan sudah kering oleh najis. Saq ketelu, najis saq sugul nike atau onos-onos najis nike ndeqman geruh. Amun wah geruh jaq, ndeq bau teistinjaan kadu batu, harus kadu atau wajib kadu aiq. Dan keempat, jangan pindah ia. Ndaq tepindah. Maksud pindah nike, jekoloh juluq nike boyaq batu, ndeqman wah selese jekoloh atau ndeqman selese meneq, mun lalo boyaq batu, nah nike kene berpindah ndeq bau. Harus ndeq teman jekoloh nike atau ndeqman meneq nike siep juluq siq batu. Baruq te meneq terus teistinja kadu batu nike. Jangan kedatangan atasnya oleh yang lain. Ndaq dateng najis saq lain. Jadi maksud ndaq dateng najis saq lain nike, demen tuah selese jekoloh nike, amuq temeneq nike, muq ie wah lain peneq nike loang saq bawaq, loang saq murin nggih. Jadi kedatengan najis malik, ndeq bau nike nggih. Nah nike dengan nine taoq nike nggih. Demen wah jekoloh, muq meneq. Laguq dengan mame doang kanggo istinja kadu batu, dengan nine jaq ndeq kanggo nggih. Kecuali dengan nine saq masih tao ngacer. Amun engkah tao ngacer, ndeq bau. Artin masih dedare. Dan keenam, jangan melampaui akan tempat kedatangan, akan papan kedudukan dan hasafah. Nah, jari aden dendeq keliwatang nike langan saq sugun, misal otak maluan te nike, misal loang nike dendeq liwat leq loang peneq te nike langan sugun. Misal sugul peneq nike, tuni nike nyadiah kadang-kadang ngacer, maaf-maaf kanak bajang. Muq ngacer ndang atas, cer, tuni bawaq ke lain peneq nike ndeq sah istinja isiq batu. Atau yaq osok-osok leq tembok. Ndeq sah. Atau yaq berot, misal jekoloh nike muq pret tuni nike ndeq sah istinja kadu batu. Nah, ini kena melampaui hasyafah. Dan ketujuh, jangan mengenai akan dia oleh air, adeq ndeq kena siq aiq, ngampol jari laeq, cebrur unin sugun, anu nike, pas sugun kotoran nike, blug unin taek, petatang aiq nike, ndeq bau. Araq nike, taoq-taoq dengan saq ngampol nike mangkin nggih. Bahwa ada segala batu itu suci. Dait batu saq yen kadu niki adalah batu saq suci. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan napi saq yen tiang sampeang niki bermanfaat untuk tiang sendiri dait pelungguh sami, sehingga baulah siq te pade ajahang jok anak jarin te nike. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Dukung channel kami ya dengan like dan subscribe. Terima kasih.